Enut asarpimar Ananish Enghipi abangphi alangli hempen damjui nonpu anta hemnang chelele det. Alangli Ananish Enghipi abangphi hempen damjui nonpu anta hemnang chelele det. Alangli hempen kedam arni tarik sirkep jekloyon kresi bhomtiar nipen barjui pini arni anta hemnang chelele det. Alangli sopo Enut jektikang bopsi damjui lo alangli sopo ningkan trok wetlang alangli sopo abang apayapan kaciri lokai kita ame krimeklang pensi dolo. Alangli sarpi sarbura tumke manghuprong si dolo. Lasi alangli pan teglong abang aling sitala aber kipipon anumbor along nang birta ikta 847483668 alangli hempen damjui pen alangli pan phone le kol dun talongli alangli konatong ke dolone. Lasi madua bang phubang phile theklong sita nang pachini ikvek tha pusi ahema sor tumpian tuning report. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.